감자전에 어울리는 술 아니면 아, 음, 술. 음료수, 음료수 아, 막걸리. 뭐, 무엇이라고 생각하세요? 막걸리. 막걸리. 있다고. 막걸리요, 막걸리. Ech sinn virun e puer Wochen a Korea gewiescht an do hunn ech ee Video gedréint, wou ech den Leit op der Strooss Lëtzebuerger Spezialitéiten z'iesse ginn hunn. An do krut ech vun de Leit virgeschloen, bei Gromperekichelcher muss ee koreanesche Räiswäin drénken. An dofir hu mir elo d'Gromperekichelcher wéi och de Räiswäin matbruecht, Makgeolli nennt dee sech, fir datt dir mir kënnt soen, ob d'Koreaner Recht hunn an ob dat wierklech eng gutt Kombinatioun ass. Je n'ai aucune idée, je sais pas du tout ce que c'est, donc euh, je découvre. Elo am Wiessel oder fir d'éischt dat oder dat oder ass dat egal? Dat kënnt der maachen, wat der wëllt. Ok, da maan ech fir d'éischt dat hei. Ah, c'est pas mauvais. C'est bizarre parce que je connais pas cette texture euh, pétillant et alcoolisée, mais c'est pas mauvais du tout. Ooh. Passt wierklech. Et schmaacht ee wierklech net esou gutt eraus, et ass awer Alkohol, soll dra sinn. Ech fannen dass den Gromperkichelchen deen e bëssen méi épicéiert ass, also e bësse mat den Ënnen an esou virun, dass dat ganz gutt geet mat deem. Also Makgeolli, ech fannen dat ass ganz gutt. Kënnt Dir de Goût vum Makgeolli beschreiwen? Sprudeleg, sprudeleg, ganz bisschen Butter, bisschen, aber ok. Sauer, sauer mat Salz, ech weess net, mir schmaacht et net. Ech géing do e bessi Banann erausschmaachen, mee ech mengen si lo net esou, ech weess net, ass schwéier ze soen. C'est un peu l'aspect du coco sans avoir le goût du coco. Wéi fannt Dir dann datt déi Kombinatioun passt? Sou, wann ech elo wiele kéint, géif ech vläicht wahrscheinlech e Béier dobäi drénken. Mee gutt, sinn halt Lëtzebuerger. Och wéi am Summer, ass et einfach erfrëschend. An jo, géing och wahrscheinlech gutt bei Fësch derbäi passen. Nee. Nee. Ech géif et esou doheem net drénken. Wéi vill Prozent huet dat dann elo? 6. 6 Prozent, jo, dat ass jo awer net eppes, wat elo. Nee, nee, dat ass absolut näischt Staarkes. Wat géift Dir dann normalerweis bei Gromperekichelcher dobäi drénken? Boah, Apfelscholle, Waasser, Cola, alles Méigleches. Wäisse Wäin oder roude Wäin. Also ech hu mir schon nach nie Gedanken gemacht. Also ech sinn net sou den Gourmet, den iwwerleet, ob lo en rouden Wäin oder Rosé besser dobäi schmaacht. Keng Ahnung. Ech drénke bei alles ëmmer Cola. Sot mer nach eng Kéier den Numm vun deem Räiswäin. Den Numm ass Makgeolli. Ma. Makgeolli. Makgeolli.